kuseyithi mntu angababa sisasibona isicathul haw mangizibuka manje kuthi nganginamagoda kanje sisagqobisa isadi mntu agabaa isadi sawu-ten rand uthini wenanotnolifettoanzi sisagobisa isadi sinuke ngokufana istratmade sonke yangziuthi thini abafanii-puat yabo uyayinjanihai angiyazeo abafanngaze yetho nithi sisagxobisa aesisabs-msibe ompungushehhiyeusemnande lifkai kusemnande lifikali singanama-exam sibhaa 1 o 1 2 o 2 nje singabundanga sesingayifundi thinian ubhale njemanje -eam 30 o 30usukmhaa yayiyaphi leyo mind yayiahi leyo mindset sekumele sifundwe manje azansafundisa thina ukufunda eve uvodagomsisambiza uh, ngo-voda com uyangiza sangena ograde one ugele simbiza ngogirly heyi guys that was the happiness of life yangiza ukuthi ngithini ujole estradini bakuthume kini ukhani funa ukugeza kuthiwa yeyihamba ngithi unetulita yamathe yokuzisula ukubasha ai guys what happene to us kumanje you-can even gwinyisa inkwos <laughs> ibrown ngalawo mathana so unamathana ngiyayikhumula mina ngizibona minakgseefika yomyoasexibiza gojusiliss umacit iyekeneyomacit iyekeneyomecit sisaolanabantu esingabazi odokt lav uudokt lav ai niyamthana back in my-lif ngijola nomuntu engamazi nayikho ngitho ukuthi mina ngihetheki because of datesomon m not known uthi uthi uyangena kwumacit ithi away ithi not the own zuzekutheta wena umnikazi wefoni just go back sizidlela ama-snas sisizitshontshela amapentshisi emzini abantu kuthiwa sizothakatha yazini sihude as a community as a nations sihamba uh, srt sidlala sidlala skoptingbolo donk-1ne donke-2o a guys saphupha sakhula sakhula yazikwasisala imemorical yo hayi mara guysasiyikhulumeni lendawo siojusa ijakomacsits ayabulaw amakhalad law wasidlisa ngepaib dala abanye abaqala uba yi-catfish ha sisadlala mntu abanye abakazi balithole nethuba loku uba ubaba masidlala masicabaasidlalise izindlu yikho nje ninje take me backs ngiyanicela to i'm not konaseyimajh guys ngithi wena what's your throwback namhlanje what's your best throwback leave your comment below don't forget to subscribe to my youtube channel and you can and subscribe button subscribe like the notification button This time i'm serious because this is a serious matter <laughs> proud of myself love you